Ardom Katukawe KAACJobs 2.0 YouTube channel long kilangara do ana fans tame laben pini la so video long nali tumhana ki wan pila bangke non hejong KarbiAnglong autonomous council lahin pen kapik langpon Voreng Avarsai do la so Voreng Avarsai putak si pini nali tumafan la so video long na wan pik lo kopia Voreng Avarsai ma ka apply nang ji koson mal last date command 2 ma kachar lengdeng ko an sinang ji ma la so details matiklar dagalam la bangke nali tum la so YouTube channel long si thekpon long ikpo nalitum la so YouTube channel subscribe bilang pun subscribe ikon la pen video nalitum share pon ikon taga non pathiek pen KarbiAnglong autonomous council lain pen kapik lang pon Voreng Avarsai puthak le lang pon nang la pen chethan pon na tande non hejong KarbiAnglong autonomous council lain pen kapik lang pon Voreng Avarsai puthak dak chethan pon nang laben LABANGSO Voreng Avarsai kapik lang pon la bangke KarbiAnglong autonomous council lahin pen sipak lang pon lo KarbiAnglong biofuel refinery limited ahin pen lo laben LABANGSO Voreng Avarsai lo da kapik lang pon la bangke 18 June 2025 arni si paklang pon iklo laben da advertisement number na litum dak lang pon ikon lang denon jethan pon nang kon ana post vacancies si do lapen ka apply ning ji koson ma last date command tu ma lai details lang pon nang the KarbiAnglong biofuel refinery limited mate KarbiAnglong autonomous council hin pens tame dak Voreng Avarsai afan paklang pon dolo asining khang abang fu abang fitum nali tum jong se jogdun exi pulote kicheng si standard form la bang kenali tum ka fill up nang ji la bang ke kenang sot lo mate Assam geze part 9 la bang so form lapen LABANGSO form nali tum fill up thai pen phi photo hoda kapabon du nang ji mate photo anung labang ke nali tum self attested nali tum amen chi tong nang po lapen educational qualification do ans tami adak tami self attested ki pinang ji labang ke kenang sot lo lapen documents kenang ji labang ke educational certificate marksheet lapen kapre documents sonali tum pido nang po lapen non chethan pon nang copy pilong se kon anapu sa vacancies salary ko an se ki pipon man la soputhak lang pon nang lapen page 1 lapen employment recruitment list labang kenali tum thek pon long exi kicheng si number 1 long general manager plan project in charge of hanstame dak apus kapik lang pon do lapen laso apusa long jok nali tum jogdon exi pulte qualification dak BE mechanical lahai unangji lapen computer skills tame nalitum donangji lapen 8 to 10 years minimum experience donangji plan operation head anat lapen LABANGSO Voreng Avarsai phane dakke only melanchot jogdonangji ke lapen kipi pons tame dak invet apartment lapen posting ji labangke Diphu Assam long masida posting ikpo scale of pay labangke 70,000 pen 1 lakh an alang litum long pon ikji lapen number 2 along stame langpon lo nang assistant GM operational head apu semen lo lapen kachar lang deng kenang ji labang ke BE mechanical anat unang po lapta computer knowledge tu nang ji lapen 8 to 5 years minimum experience tu nang ji lapen LABANGSO Voreng Avarsai tal pinso tum hansidak ke pipondo lapen apus labang ke dak ke ong o ke kali inoda farman lapen posting ji lata Diphu Assam long mano salary 45,000 pen 70,000 an halitum long pon ikpo lapen dotulang number 3 long dak admin head kachar liang deng kinang ji labang ke MBA unang po lapen 3 to 5 years experience to nang ji lapen labang ke female atum aphan lapen ladak stame apus labang ke isido lapen posting ji labang ke Diphu Assam long malo salary 35,000 pen 60,000 anang litum long ponik po number 4 along lang damlo pulotang te HR head apus lapen kachar liang deng MBA pass nang ji lapen 2-3 years dag experience tu nang ji lata arloso tumapon lapen apus ta isido ketang ponji labang ke Guwahati Assam long si posting exi salary 25,000 pen 55,000 an long pon exi lapen number 5 long lang lo pulte data operator customer care labang ke azad degrees tame chokji tame computer skill donang po word lapen excel anat lapen experience labang 2 and 3 years an experience donang ji
lapen labangso Voreng Avarsai labang ke male females tame chok igji apus labang ke dak isi ando lapen posting ponji labang ke Guwahati Diphu Assam along lo lapen salary 15,000 pen 25,000 an long pon igji lason thak puthot du thulang lapen nalitum thek thulongji number 6 along software developer mate web design lapen AAP designer extra lahaya fansta me dak apus bang do kacharle angdeng jada degree the stocks terminal tum software skill website design lapen AAP making good English drafting knowledge lahai donang po lapen experience tame dak 3 to 5 years an experience donang ji pinsu tame also tame apus labang ke AC do lapen job posting ji labang ke Guwahati office along lapen salary 25,000 pen 45,000 an nalitum long ponik ji lapen number 7 ong lang pon lo pulo tang dag reception afanstame mate reception kam customer care executive afanstame dag kapik lang pon do lapen azada degrees tame chokji lapen communication skill bang dunang ji lapen nag experience ta dunang po 2 3 years lapen labang suppose labang ke female candidate lapen bahini farman do lapen posting ji lapang ke Diphu kalte Guwahati long se posting ekpo salary 10,000 pen 20,000 analitum long ponik ji lapen number 8 long lang dam lo puti EGM finance afanstame dak apus kapik lang pondo kachar liang deng kenang ji labang ke dak MBA finance anat uneng ji lapen CA ICF ason dak ison soni stami uneng ji lapen experience ma 3 kalte 5 years an experience tuneng ji female male stami chok ji lapen apus ki pipon isido lapen Guwahati long se posting ji salary 50,000 pen 80,000 analitum long ponik ji lapen number 9 ong lang nam lo pulote accountant afanstame dak apus kapik lang ponto lapen kachar lang deng dak become uneng ji experience tame 2 3 years an experience tuneng ji lapen female male tame dak chok ji lapen apus mahini ka posting ji labang ke dak KarbiAnglong Diphu along maslo lapen salary 25,000 pen 40,000 analitum long ponik ji lapen ason dak number 10 along lang dam lo pulte purchasing head afanstame dak apus kapik lang pondo kachar lang deng MBA pass nang ji lapen 2 3 years dak experience to nang po lapen labang ke pinso tum panchot lapen apus isido adim ka posting ji labang ke Guwahati lapen salary 35,000 pen 50 analitum long ponik ji lapen number 11 long lang dam tulo pulo tangte number 11 long labang ke store in charge afanstame dak apus kapik lang pondo kachar liang deng labang ke degree unang po lapen diploma in store lapen inventory management alat dunang ji lapen 1 kalde 3 years an experience bang dunang po male female candidate farman lapen apus tahini do posting ji labang ke Diphu Assam long malo salary 15,000 pen 25,000 analitu long pon exi lapen contractual jong sanalitum claim dunji pulte dak contractual hour engwar size tame dulo contractual hour engwar sai labang ke number 12 long lang damte plumber lata ITI certificate duneng ji 2 to 5 years an experience duneng ji lapang ke female candidate nang po lapen apus labang ke hinido posting ji Diphu along mat salary 10,000 pen 25,000 analitum long pon exi lason data number 13 long lang dam lo te dak security supervisor afanstame dak kenang sot pusi tokpon lapen 12 pass tame chok azad degrees tame chok lo lapen nalitum dak 2 3 years an experience to nangzi lapen candidate labang ke male to manchot lapen apus ki thom ando posting ji labang ke Diphu lo salary lang dam lo pulte 15,000 pen 20,000 analitum long ponik ji lapen number 14 along stame dak security guard apta kenang sot lapen dak ke tok pona teng pulte ex army with gun license to nang pu lapen dak experience aweta chok lapen labang ke male candidate apu sini do posting i Diphu long marlo lapen salary 10,000 pen 20,000 analitum long pon exi lapen puthalang damlop te plan labor afastame lada ki pipondo kachar liang deng bangke dak topon pe experience tame topon pe male female tame chokji labang ke lapen kadu ka wepen dak bangkri hini farmando la sover engwar saifan labang ke class 8 le pason da chok ta haiji la plan labor afan bangke
number 15 along nalitum theklongji lapen adim labangke difulo lapen salary nalitum 10,000 pen 25,000 analitum chikloijon along longpon ekji lapen number 16 ong langdam te dak welder of stame dak kinang sot lapen ITI kecharli tang atum nangji lapen work experience certificate stame do nangpo lapen 2-3 years experience to nangji lata female male candidate atum phan lapen apus labangke hinido posting ji labangke difu salary nalitum 15,000 pen 25,000 analitum longpon ekji lapen carpenter labangke carpenter pulotangte la misetu ya kam lo thingpi ya kam lata 3 to 5 years an experience to nangji lapen 2-3 years experience to nangpo lapen lata male pinso tom phanan chot lapen apus dak ke pipon labangke hini an pipon posting ji labangke dak difulong marlo lapen salary 15,000 pen 25,000 analitum longpon ekji lapen number 18 ong langdam te tank driver mata tanker driver lang agari a driver fanstame da kinang sot pusi tokpon lapen experience labangke 2-3 years experience 2.5 years an experience to nangji lapen lata pinso tum lo lapen dakstame bangke ba farman nangji pusi dage tokpon lapen salary chikloi jon lo nalitum 15,000 pen chenglok 25,000 analitum longpon ekji lapen number 19 along helpers tame dak kinang sot lo helper lapen tanker driver lapen plant labor latumang kachar liangdeng abi pins tame chokji stamina litum long kiklem aprang kiklem tang nangpo experience to nangpo do dake tokpono tenglo lapen helper long stame bangke ba farmando lapen lata post dak di fulong marlo salary nalitum suri kepen suring koy an chikloi jon long longpon ekji lason data putho details langpon thulo na lapen number 20 long langdam lo na number 20 labangke nalitum dak thekponong ji car driver 10 pass nangji labangke lapen 2-3 years an experience to nangji pinso tum phanchot lapen dak bang pho farman nangji pusi tokpon lapen posting ji labangke difu kalte guwahati longlo lapen salary nalitum 15,000 pen 25,000 an longpon ekji lapen number 21 ong langdam lo pulotangte number 21 ong langdam lo dak sweeper afans tame kinang sot kachar liangdeng nangne lapen experience tame nangne sweeper pulote hemkar ko tum hanno la Voreng Avarsai afans tame dak bang trok afarman kipi pondo posting ji labangke guwahati kalte dak di fulong lo lapen salary nalitum 10,000 pen 20,000 analitum longpon ekji lapen number 22 along langdam lo pulte dak cook matehan an kitun atum fans tame dak kinang sot lapen kachar liangdeng nangne stame han antun experience to nangpo 2 kalte 5 years an lapen labangke pinso tame arloso tame lapen apus tame dak hinian kipi pondo lapen adim labangke dak di fulong marlo lapen salary nalitum chiklo ijon along 15,000 pen 30,000 an nalitum longpon ekji lapen 23 long langdam lo pulte pion afan stame dak apus kapik langpon do pion afarman labangke class 8 pass nangji dak experience nangne lapen male female bahini nangji apus tame dak hini lapen posting ji labangke dak di fulong marlo salary 10,000 pen 20,000 analitum longpon ekpo putat number 24 along raw material procurement field officer use cooking oil palm stock extra lahaya fans tame dak kapiklang pondo lapen ini degree aja degree tame chokji lapen dak 1 to 5 year an experience to nangpo lapen male female tame choklo lapen kaduka vepen dak bang 15 afarmando lapen posting ji labangke difu lapen NE all location along lo labangke salary nalitum langdam lo pulte dak 15,000 pen 30,000 analitum longpon ekji lason data number 15 along sell executive for oil sell target basis lapan stame da azad degree stame chogi kachar liangdeng mute degree complete choglo lapen 1 to 3 years an experience to nangpo lapen female lapen male candidate atum sikinang sotlo lapen kaduka vepen dak 15 an kipi pondo posting ji labangke difu NE all location lo lapen dak salary nalitum 15 pen 30,000 analitum longpon ekji la hello dak penang an Voreng Avarsai dak kapiklang pon ba kipi pondo lapen kacharli yang deng abipin tum stame
apply dun long ekpo nalitum stame lapen koson si ka applying ji a process labang ta nili nang than puchini pontu ekpo lapen la number 1 long da ke tok pondo all the eligible local candidates can submit their application in the drop box address of the nodal officer KarbiAnglong Biofuel Refinery Limited place in first floor of the old secretariat building KarbiAnglong Autonomous Council Diphu lapen dak 20 June pen si apply chengpo lapen 22 July an si last date las bang songbong nalitum jogdon ang po lapen adim la bangke dake tokpon la non nalitum la ke long hing chen theklong ji la sor lo ke tokpon address ong nalitum dam nang po lapen la bangke only for the local candidate lo mate KarbiAnglong area abang fitum ane jogdon long po lapen la dak kapik lang pondo age relation candidates belong as to ST Hills, ST Plains, SC OBC candidate must submit caste certificate in support of their claim. Mate nalitum caste certificate kipidu nangji kinang sotlo ST pupelo, SC pupelo. Kaduka vistame nalitum la online men ka apply labang so caste certificate labang ke ka submit du nangji kinang sotlo. Lapen arta puthak lang damlo pulte 18 pen 40 years an arta tumbang jogdun longpo. Lapen SC ST atum 45 years an atum jogdun longji lapen OBC MOBC atum bangke 43 years an jogdun long igji lapen age limit la bangke alang litum la SSLC admit ala so documents men se alang litum da calculation pon ekpo lapen number 4 long tok pondo physical fitness the candidate must be of sound health both mentality and the physical mate physical fitness la ta mission ang po lapen required to undergo medical examination before appointment to the service lapen alang itum da medical examinations tame and ponik po appointment pipe pra lapen general condition da kipipon nalitum thek pon long exi general condition la bangke da candidate must be a permanent resident of KarbiAnglong Autonomous Council lo mate la KarbiAnglong arlo a candidate tum si jogdon long chotpo lapen nalitum envelope thake tokdon angji application for the post lason tokdon nang po copy a post ons nalitum ki jogdon ma hala so post amens taminalitum da mention don angji mate tokdon nang po lapenda number 3 pen 4 long ke tokpon alam thebang lason lo the application should submit the application form addressed to the nodal officer KarbiAnglong Biofuel Limited along with his complete postal address lapenalitum LABANGSO address on sepalinang po to the nodal officer KarbiAnglong Biofuel Limited LABANGSO dimlo. Lapen number 4 long dolang the eligible candidate shall apply in a standard form of application along with KAAC money receipt of 10 for ST, SC and rest 20 rupees for other candidates as application fee. The eligible candidate must be submitted to notice of lapen do thulang next apis long lapen ST SC atum bangke la KCC receipt mate chalan la 10 rupees bangke nalitum council long dampen endam nangpo la so receipt bang siga cap la bangke la ST SC atum hana lapen inkoi la bangke kaprek category OBC MOBC atum hana lapen do thulang lapen photos tame passport size photo la bangke nalitum pakni nangji lapen cell attested thainang po. Lapen number 5 long itok pondo cell attested xerox copy of or relevant certificate marksheet ka certificate extra have to submit along with the application. Lapen nali tum hala application along pen krong rapet nang pula documents ki doan la bangke lapen cell attested thai nang po ang tona copy song ta the original document certificate other items specifically terminal letter admit card in interview to be the previous time on interview filling which lapen la original documents an banali tum sonang po interview apo rahor lapen candidate willing to apply for more than one post shall help be submitted separate application for is lapen la apply donji pulte hini ke tha post nang apply don le puta dak to po nali tum la kolobang post nang ma apply donji apply don nang po lapen number 9 long ke topon alam the the appointment is purely contractual purely temporary and subject to discharge at the anytime without assignment and reason therefore of the subject protection police verification report government other issue for the time to time asinali tum
labangso appointment labang ke purely temporary pusidak tokpo lapen mo apil jong sipine pul nali tum high reports tameda pinapo lapen application must be signed by the candidate. Application must submit their self attested copy documents lahason lapen nali tum da dropbox rong dam pensi thabdam nang po lapen lason speed post dol hai pen kipidon bangke alang nitum da accept on pe ta tokpo lapen high rules regulation nali tum lang pon ingol lapen videos tame dinglen lo nali tum thek pon long pi 20 minutes selo video bangke la si video nali tum share ikon KarbiAnglong rasta me pala iknang lapen pachinik nang lapen kumama silas bang so voreng Avarsai long ki jog dun ji ba ka apply dun ji ma nali tum labang so video comment long than pachinik tha lapen labang so voreng Avarsai ka piklang pe nali tum koson maning samang samsema la nali tum than pachinik non la sipinya video bangke la anleng ton ponik na domi thakme ka do ka ve Karbi 2.0 YouTube channel long kilang ara do anafans tami nilin pen kardom